Ibá TMTV Ruáingar hóbor, aijja 2 tarík Jun 2018 cónibaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor, assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakatuhu. Arkan esteitottú Bormar decór hókumotor zulúm bordac gorí nofaríyoré Bangladecór mazé aigiyói de Ruáinga rifuzi ókkol iín nizor zanor malor sekuritir garanti diyoré nizor moncá mozin Arkan esteitor mazé wapes zai faribólla buliyóre ham ókkol iínoré nal goríbolla UNHCR, UNDP adde héndilla Bormar decór hókumotor dormiyanor mazé razi robbot óiyoré habos fonna uggúa goijjé de yián hóbor faa giyé. Tóile héndilla Bormar dec loi adde UNHCR, UNDP loiyoré habos fonna goijjé de híbar mazé Arkan esteitor mazé ziín niki Ruáinga musolman ókkolor uore zulúm goijjé de zaga ókkol híinor mazé UNHCR ottún agottún zaiyoré taakid goríbar ejazot asé de corot yiáno asé en hoiyóre UNHCR or uggúa zimmadar, zibár nam niki Knut Ostby buli hoó, híbaye hoiyé de yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye aró endilla hoiyé de Arkan esteitor mazé agottú hítara zaiyoré híin taakid gorí sailé, tóile Ruáinga musolman ókkol Arkan esteitot aái faribó né náki nofaribó yiánoré hítara buzí faribó en hoiyóre híbaye hoiyé de yián hóbor faa giyé. Tóile UNHCR, UNDP adde Bormar decór hókumot loiyoré héndilla Ruáinga rifuzi ókkol iínoré repatriation processor ham ókkol cúru goríbolla buliyóre héndilla zibá niki uggúa MOU, zibáre Memorandum of Understanding buli hoiyóre uggúa habosor mazé sain goríbar asé. Ei habos íba sain goríbo de éçe ki corot ókkol táibo iínor babote hítara UNHCR adde UNDP Bormar hókumot loiyoré e corot ókkol iínor babote Me macor 31 taríkor mazé razi robbotor sáte habos íba goijjé de yián hóbor faa giyé. Tóile zibá niki uggúa MOU buli hoiyóre rifuzi ókkol repatriationor prosesolla buliyóre habos goríbo de híbaré hoóñtte goríbo híanoré sóiyi goríyoré tarík nóde. Tóile MOU habos íba goríbar babote zedún niki corot ókkol accíl, híin duní torfe razi robbot óigiyoi de hétolla buliyóre habos íba goitté bór bicí thaim nolaibo en hoiyóre UNHCR or zimmadar híbaye hoiyé de yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye aró endilla hoiyé de sámne háftar mazé MOU buli hoiyóre habos íba sain gorí fare en hoiyóre híbaye héndilla hoiyé de yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye aró endilla hoiyé de Arkan esteitor mazé Ruáinga musolman ókkol ziín zaibó, héndilla Ruáinga musolman ókkol ziín asé híine héndilla Bormar decór mazé hár koum ókkole zendilla azadi sáte aáza gorí farer, zendilla oinno koum ókkole decítta kaáth ókkol faiyé, héndilla Ruáinga musolman ókkole faibo né en hoiyóre híbaye héndilla sual foida goijjé de yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye endilla hoiyé de Bormar decór mazé oinno koum ókkol zendilla, endilla Ruáinga koum ókkole zodi fúan fúan rait fai zailé, fai fade ói tákile, toi Arkanor Ruáingar mosola hól óibo de en hoiyóre híbaye endilla juab diyé de yián hóbor faa giyé. Tóile endilla UNHCR adde UNDP Bormar decór hókumot loiyoré Ruáinga musolman ókkol repatriation processor babote héndilla razi robbot óiye de thaimor mazé Bormar decór NLD r hókumotor torfottún Arkan esteitor Ruáingar mamalare sáit goríbolla buliyóre héndilla tin zoinna komicin loiyoré uggúa komicin bañdí diyé de yián zana giyé. Tóile héçe bútore Bormar decór bútottún dui zon, baáror decóttu ek zon, beggúne tin zon loi komicin íba bañdé de yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye onsa Bormar decór hókumotor torfottún héndilla komicin bañdé de yiánoré UNHCR or zimmadar zibár nam niki Knut Ostby buli hoó híbaye dóinnobad zanaiyé de yián hóbor faa giyé. Arekkán óilde Bormar decór mazé NLD r hókumot faiyoré aijja 2 bosór óiye de thaimor mazé Bormar decór uñsol tokkar militarir 66 zon militarire NLD r hókumot Aung San Suu Kyi r matatór mazé zimma diyé de yián hóbor faa giyé. Tóile Aung San Suu Kyi ham faiyoré baade héndilla uñsol tokkar militari zimmadar ókkolore íbar hókumotor lamtar mazé héndilla ham ókkol ya foóilabar diya cúru goijjé de yián zana giyé. Arekkán óilde Bangladecór hókumote Bormar decóttun 3 lak thon soil loibolla buliyóre Bormar dec loiyóre razi robbot óiye en hoiyóre hóboror mazé leikké dé yián zana giyé. Tóile héndila 3 lak thon soil íinoré Julai macór bútore kinibó de yián hóboror mazé leikké de yián zana giyé. Tóile Bangladece Bormattún 2017 mazé 12 lak thon soil kinné. Tóile e bosóror bútore héndila 3 lak thon soil kinibólla bóliyoré Borma edde Bangladecór dormiyanor mazé habos fonna goijjíl. Tóile híntin ehón 1 lak thon Bangladecót kini félaiyé. Tóile ar 2 lak thon soiloré héndila Julai macór bútore Bangladecór mazé kinibó de yián hóboror mazé leikké de lehá mozin zana giyé. Arekkán óilde Kachin State-or mazé KIA r bagi loiyóre Bormar hókumotor military loiyóre larái soledde zagar mazé héndilla laráir zoriya Kachinor pablik ókkol ziín rifuzi boinné, rifuzi ókkol iínolla Yengungor mazé asé dé Cinar embassidare 400 lak thiañ modot goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Cinar embassidare aró endilla hoiyé dé, ziín niki Kachin State-or mazé larái soler, larái ókkol iínoré tíya goráiyoré mamalaré cánti goríbolla bóliyoré Bormar hókumotoré aros goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile ar uggúa zibá niki héndilla bagir dhái ókkol asé, iín loiyóre larái nogoríyoré mamalaré cántir saáte thebilor uore fúraibolla bóliyoré 21 century Pinlung conference gorédde híbaré, híbaye becá-becí híanoré support goríyoré e héndilla cántir saáte mamalaré fúraibar babote Bormar decór hókumotottún ham gorí zaite zendilla modot lage héndilla modot Cinar torfóttu gorí zaibou én hoiyóre Cinar embassidar híbaye hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile añárar hóbororé saitó mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News én hoiyóre YouTube-or mazé lekíle sai faribá. Tóile añárar hóbororé fúinno dé yiánor mazé cúkuriya ada gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddúr.